paham long te reng kher ve o chian tu ra ka lo piang lo hi an don chen na le o chian pai din hu ni lo ne mai te o pa ni ni me chia zong an par lai a rei lo wa la siniar an lo ni suan an hu to I see Inay natapo Piat dahar Medyo na chalet siya ang oma At lang kundel siya ang lerdu Basay tagtak rin tuwan nga At mo pa zongan buntu Leheng at rin Medyo zong ang parfulay Aray lawag Siniar ang lawang suwang ang puto ang gaisi ating ay natako tiyatahar ating ay natako tiyatahar Trên ba đồn về la và chỉ là thằng boy em qua đến lâu là dòng dòng đều thôi nè wow mà say mê chơi cho nó cho nó xỉa ông rèn rèn bên chia dòng ăn par lại rì lâu em là senior ăn lâu xuông ăn phu to ăn gay xí Inay natako tiyatahar Ating ay natako tiyatahar May kenal dua ang berdua Ang sama sareng zam silaw At siya ang hoy hom na in Pero lumolchin ang sayang zem dua May siya zong ang parfulay rin lawa Nula siniar ang law ni chuan ang puto Ang yaisi Ating ay natako tiyatahar